Kalitang Benjamin terang amen pen dehuri kudam singnara rong along isi fil mate pathuak lam kaselam ja dimalong longle ke pang thaya sai ke klempong Dwarbaguri constituency ke parlo dehuri kudam singnar arong along ove pharo ove suri sosya kayang bong wan setame fil mate pathuak lam poke chethan long lelang Ladakh ke dwara ratum lake dehuri kudam singnar arong arat henlo Lasonsi Kalitang Benjamin terang amen pen momo akai ove suri anta padunang pajok rong along mai meeting pen chenglok son suri asaya mo phan anta akenang dobinong pomathasi ningke me pen selam piponlo Lasonsi bangsorong lake ningkan pharo sosya ronglo bonsta phipua kayang bong hut positame laswarong arara tumke pathua klamat dima matseave Nonapor obi kimia tum kachikir ladu na kenang sot do upu penajok Kalitang Benjamin terang amen penajok aiga dagwam abarim PDC ke klembang Francis terang penajok ningke me pen jongjung methanga khiadat cepadam pon pen rongara raphan isia warsai ke me bu mathasi chiri hini social longle fil mate pathua klama phan nam pi pen ronga phansi khodai dat bangso sai ka chelang dunji mate Kedeng dunji lake upper dehuri youth development committee atum pensi chepari deng donlo anparta bangsorong arara tum jasmet isi katikuk ason ke thenai lake network henlo network boke bangso dimalong non puta avilang non akai ke digital akai bonsata social media penchenglok bangsorong along ke thangnat kachelar dunta avilang nasi network bang nang tipona samte kenang akerap thepik ji pusi rongara tum pen ke thegiding atuma phan kachuningri padopon News Desk report, Karbi Anglong Live.